فضيلة الدكتور. يعني بعد كم من الوقت نبدأ؟ دقيقتين إن شاء الله. أنا سأشرح بعض المعلومات لجماعتنا. Nah, تمام، jazakum تفضل. khairan. Nah, insya Allah di malam hari ini kita akan mengkaji tentang bagaimana keutamaan Al-Quran, keutamaan membaca Al-Quran, fadlu tilawatil Qur'ani wa iqra'u suratil Fatihati bil qiraatil ashr. Jadi kita akan menjelaskan, ya, Fadilatul Syekh akan menjelaskan tentang keutamaan tilawatil Quran, dan juga nanti ada kesempatan bagi kita semuanya untuk membacakan dan mengikuti surat Al-Fatihah yang akan ditalkinkan oleh beliau. Dan juga ada absensi yang kita telah kirimkan di masing-masing grup, mungkin bisa diberikan atau bisa diisi. Dan alhamdulillah di kesempatan yang berbahagia kali ini kita juga memberikan kesempatan bagi ikhwah semuanya yang ingin mendapatkan sertifikat bisa mengirimkan kepada akhina wa ustadina Dede Saifuddin. Nanti insya Allah akan diproses dan dibantu untuk mendapatkan sertifikat kehadiran. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah في هذه الليلة المباركة تكون محاضرتنا مع فضيلة الدكتور الشيخ عامر عادل مبروك الديب عليه، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فحياكم الله جميعا وأهلا وسهلا بكم في هذا المجلس المبارك إن شاء الله. واليوم مع قراءة سورة الفاتحة بالقراءات العشر من طريق الشاطبية والدرة بإذن الله تعالى. وطريقتنا أنا سأقرأ وأنتم تقرؤون خلفي، فكل واحد منكم يفتح المايك ويقرأ خلفي، لأني كتبت لكم في الإجازة أنتم سمعتم مني وأنا سمعت منكم، فكل واحد لما أقرأ تقرؤون خلفي. طيب، الآن نحن سنأخذ إجازة بالقراءات العشر. طيب، من هم القراء العشرة؟ هم نافع وابن كثير وأبو عمرو وابن عامر وعاصم وحمزة والكسائي وأبو جعفر ويعقوب وخلف العشر. كل واحد من هؤلاء العشرة له راويان، فنافع له راويان وهما قالون وورش، وابن كثير له راويان وهما البزي وقنبل، وأبو عمرو له راويان وهما الدوري والسوسي، وابن عامر له راويان وهما هشام وابن ذكوان، وعاصم له راويان وهما شعبة وحفص، وحمزة له راويان وهما خلف وخلاد، والكسائي له راويان وهما أبو الحارث والدوري، وأبو جعفر له راويان وهما ابن وردان وابن جماز، ويعقوب له راويان وهما رويس وروح، وخلف العاشر له راويان وهما إسحاق وإدريس. فهؤلاء القراء العشرة لهم 20 راويا. وعندنا قلنا من طريق الشاطبية والدرة، يعني العشر الصغرى. ويوجد شيء عندنا اسمه القراءات العشر الكبرى، القراءات العشر الكبرى من طريق الطيبة. فهؤلاء القراء هم نفسهم في القراءات العشر الكبرى، وهم نفسهم أيضا في القراءات العشر الصغرى. ما الفرق بين القراءات العشر الصغرى والقراءات العشر الكبرى؟ القراءات العشر الصغرى لكل راو طريق واحد فقط، بخلاف القراءات العشر الكبرى فيكون لكل راو أكثر من طريق، ممكن يكون 20 طريقا، 30 طريقا، 50 طريقا، وهكذا. فمثلا حفص من الشاطبية له طريق واحد، بينما في الطيبة ابن الجزري قال له 52 طريقا. فهل معنى ذلك يتغير حفص؟ رواية حفص التي نتعلمها من الشاطبية تختلف عن الطيبة؟ نعم تختلف. فمثلا حفص من الشاطبية يقرأ
نون ساكنة بعدها لام أو راء إدغام بغير غنة، من ربهم، من لدنه، بخلاف حفص في القراءات العشر الكبرى له الغنة وعدمها، فيقرأ من ربهم من لدنه أو من ربهم من لدنه. حفص من الشاطبية له السكت، بينما في الطيبة له السكت وعدمه. فمثلا حفص يقرأ من الطيبة سبح لله ما في السماوات والأرض قد أفلح عذاب أليم شيء قدير، وهكذا. فتختلف الأحكام والأوجه عن الرواة في الشاطبية والدرة عن الطيبة. فالطيبة أو القراءات العشر الكبرى متوسعة في أوجه الأصول أكثر من الفرش، فالفرش المختلف فيه قليل بالنسبة للأصول. ممكن أستاذ فؤاد تقول ترجمة بسيطة لهذا الكلام؟ بارك الله فيكم. Nah, jazakumullah khairan fadilat Syekh. Jemaah hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya insyaallah di kesempatan yang berbahagia di malam hari ini, Fadilat Syekh akan membacakan surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah di mana beliau akan mencontohkan, kemudian kita semuanya akan mengikutinya. Dan nanti akan diberikan kesempatan satu-satu selagi waktu cukup untuk membacakan Al-Quran dan akan dikoreksi oleh beliau hafizahullahu ta'ala. Jadi nanti berurutan ya, tidak berebutan. Nanti membuka mic masing-masing ya, satu-satu, nanti selesai diganti dengan yang lainnya. Kemudian nanti insyaallah bagi yang berhak akan mendapatkan ijazah, di mana ijazahnya adalah dengan kata saya mendengar ya. Kalimatnya adalah sami'tu ya, dan juga nanti Fadilatul Syekh juga kalimatnya akan sami'tu atau saya telah mendengar ya. Karena kita berbeda, bukan berada di hadapan beliau secara langsung. Dan di mana insyaallah nanti kita akan diberikan kesempatan yang cukup sangat bermanfaat, yaitu dengan mendengarkan dan juga menirukan bagaimana qiraatul ashr di surat Al-Fatihah, di mana imam-imam yang disebutkan oleh beliau diantaranya adalah Al-Imam Nafi', Imam Ibnu Katsir, Imam Abu Amr, Imam Ibnu Amir, Al-Imam Asim, Imam Hamzah, Imam Kisai, Imam Abu Ja'far, Imam Ya'qub, Imam Khalaf. Di mana masing-masing dari imam ini memiliki dua rawi. Masing-masing memiliki dua rawi, sehingga kalau masing-masing memiliki dua rawi, maka ada 10 perawi. Karena waktu yang sangat singkat sehingga tidak kita sebutkan. Akan tapi beliau menjelaskan tentang bahwasanya ada qiraah asyrah kubra dan juga ada al-qiraatul ashr sughra. Ya, ada sughra, ada kubra. Di mana perbedaan singkat secara global adalah qiraah sughra ini adalah qiraah sab'ah dari Thariq Syatibiyah ditambah dengan 3 dari Durrah, Matan Durrah Al-Mudhi'ah. Dan adapun qiraah asyrah kubra ini adalah berasal dari Imam Ibnu Jazari yang dari Thayyibatun Nashr. Bedanya adalah kalau dari qiraah asyrah kubra, qiraah asyrah sughra ini adalah dari satu tarik saja, ada satu dari jalur. Akan tapi dalam qiraah asyrah kubra ini banyak rawi, banyak jalur-jalurnya. Ya, contohnya di beberapa ayat seperti Subhanallahi ma fis samawat, ini nanti ada di dalam Syatibiyah hanya ada satu jalur. Tapi dalam Thayyibatun Nashr di qiraah kubra nanti ada banyak jalur-jalurnya. Begitulah kira-kira penjelasan singkat dari terjemahan Fadilatul Syekh. Naam Fadilatul Syekh. تمام بارك الله فيكم. والآن سنستعرض سورة الفاتحة، نعرف ما بها من أوجه الخلاف أولا قبل ما نقرأ. ستظهر لكم على الشاشة الآن. الآن ظهرت لكم على الشاشة سورة الفاتحة. إذا نظرنا على أوجه الخلافية فنجد أن كلمة مالك الذي يقرأ بإثبات الألف
عاصم والكسائي ويعقوب وخلف في اختياره. خلف في اختياره هو خلف العاشر. إذا قلنا خلف في اختياره أو خلف العاشر سواء في الاسم. هؤلاء من القراء 4 يقرؤون مالك والباقون يقرؤون مالك. بالنسبة لكلمة الصراط قنبل ورويس بالسين الصراط، وحمزة بكمال في هذا الموضع يقرأ بالإشمام الصراط، والباقون بالصاد الصراط. بالنسبة لكلمة صراط الذين قرأ قنبل ورويس بالسين صراط، وبالإشمام خلف عن حمزة زراطا، والباقون بالصاد صراطا. بعد ذلك عند كلمة عليهم في الموضعين حمزة ويعقوب عليهم بضم الهاء، والباقون عليهم. وبالنسبة للإدغام الكبير عندي أسوسي يقرأ الرحيم مالكي، يعني الرحمن الرحيم مالكي. إذا وصل الآية الأولى بالثانية هذه فيقرأ بالإدغام الرحيم مالكي. وبالنسبة لميم الجمع قالون له الصلة والسكون عليهم غير عليهم غير. وابن كثير وأبو جعفر بالصلة قولا واحدا عليهم غير. ممكن ترجمة بسيطة شيخ فؤاد بارك الله فيكم. Nah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya mengenai penjelasan tentang bagaimana qiraatul ashr di dalam surat Al-Fatihah ini diantaranya ada beberapa titik perbedaan dari qiraah. Contohnya dari kata Maliki ini Imam Asim, Imam Kisai, Imam Ya'qub, Khalaf beliau membaca dengan ma-nya dengan panjang Maliki. Adapun imam-imam yang lain membaca dengan Maliki, Maliki Yaumiddin. Kemudian dari kata as-sirat, ya, sebagaimana kita sering di negeri kita menggunakan kalimat sad, ya. Tetapi ada imam-imam yang membaca dengan sin, ya, yaitu Imam Kumbul, Imam Ruwais dengan mengismamkan sad, dan imam yang lain menggunakan kalimat sad, ya, as-sirat. Kemudian ada sirat, ada sirat tanpa menggunakan alif lam di sini. Kemudian ada alaihum, ada alaihim, yaitu di antara yang baca dengan alaihum ada Imam Hamzah dan Imam Ya'qub, adapun yang lainnya membaca dengan alaihim. Kemudian di sini ada bacaan, ada titik perbedaan, yaitu Ar-Rahim Maliki, ya, yaitu dengan mengidghamkan mim yang pertama kepada mim yang kedua. Ini dinamakan dengan idgham kabir. Ya, nanti ada siapa saja yang membaca imam-imam tersebut, kita akan mengetahui insyaallah. Kemudian di sini juga ada titik tentang silah, yaitu ada titik wasl di sini, ada Imam Qalun, Imam Ibnu Katsir dan imam yang lainnya yaitu Imam Abi Ja'far. Nam fadilat asy-syekh. طيب أنا الآن سأقرأ وأريد من الجميع يفتح الميكروفون ويقرأ خلفي. Nah, dipersilahkan kita untuk membuka mic kita dan mengikuti tilawah dari Fadilatul Doktor. Mari kita membuka mic kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين ونقرأ للسوسي وصل الآيتين هكذا الرحمن الرحيم مالك يوم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين السوسي مالك نقرأ بإدغام السوسي الرحيم مالكي ما شاء الله تبارك الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم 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 الصراط نقرأ لحمزة اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير غير المغضوب المغضوب عليهم ولا ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليهم ولا عليهم ولا غير الضالين. عليهم ولا عليهم ولا الضالين. إذا كلمة مالك يوم الدين عاصم والكسائي ويعقوب وخلف العاشر مالكي. هؤلاء الأربعة مالكي والباقون مالكي. وكلمة اهدنا الصراط قنبل وويس بالسين اهدنا الصراط، وحمزة بالإشمام اهدنا الصراط، والباقون بالصاد اهدنا الصراط. كلمة صراط الذين قنبل ورويس بالسين صراط الذين، وخلف حمزة صراط بالإشمام، والباقون بالصاد صراط الذين. عليهم غير حمزة ويعقوب عليهم غير. ابن كثير وأبو جعفر عليهم غير. قالوا له الصلة والسكون عليهم غير عليهم غير. غير المغضوب عليهم ولا حمزة ويعقوب عليهم ولا. ابن كثير وأبو جعفر عليهم ولا. قالوا بالصلة والسكون عليهم ولا عليهم ولا الضالين. كل من حضر معنا وقد حجزناه في سورة الفاتحة بالقراءات العشر من طريق الشاطبية والدرة، وأجزته بما يجوز لي ويصح عني إجازة صحيحة. ممكن أن الشيخ فؤاد يترجم بعض الكلام. Mungkin teman-teman menutup mic-nya dulu karena sesi pembacaan sudah selesai. Jadi mengenai diantaranya ataupun dari kalimat sirat dan menggunakan sin. Di sini yang menggunakan sin ini ada Imam Qumbul dan Imam Ruwais. Dan kemudian dari kalimat sirat dengan menggunakan sad, ya, ini adalah imam-imam selain mereka berdua. Kemudian dari cara mengucapkan ataupun membacakan ada yang alaihum, ya, di antaranya adalah Imam Hamzah dan Imam Ya'qub. Kemudian alaihim ada imam-imam selain mereka berdua. Ada juga dengan model alaihimu, ya, dan yang lain sebagainya. Ini adalah merupakan suatu variasi yang memang sudah diriwayatkan secara mutawatir dalam Al-Quran. Ya, insyaallah dengan tatbiq di malam hari ini dengan bimbingan Fadilatul Doktor kita akan lebih memahaminya. Nah, Fadilatul Syekh. Hal yaqra' kullu wahid al-an Fadilatul Doktor? لا خلاص يكفي هذه القراءة. إذا أحد عنده سؤال أو استفسار ممكن يتفضل. Nah, silakan bagi ikhwan ataupun akhwat yang ingin
bertanya di kesempatan malam hari ini berkaitan dengan keutamaan membaca Al-Quran, menghafalnya, ataupun berkaitan dengan masalah qiraatul ashr, dipersilahkan. هل من سؤال أو استفسار؟ Ustaz Rizal, Taib, tafadhal Syekh Randy. boleh pakai Ingin bahasa ya, Ustaz? bertanya. Ya, ingin mencoba dengan bahasa Arab langsung atau bagaimana? Atau Belum bisa, campur-campur, Ustaz. nanti kita bantu insya Allah. Baik, silakan. Pakai bahasa dulu, Ustaz. Dengan Nah, bahasa Ustaz, apapun yang penting saya paham. soal Ustaz pertama Nah, adalah apakah riwayat yang paling rojih yang digunakan oleh Rasulullah SAW pada saat pembacaan Al-Fatihah yang bisa kita ikuti dari qiraatul asr tersebut, Ustaz? Seperti itu, Ustaz. nah, Syukran, jazakallahu khairan. baik, ini pertanyaan. Baik. Jazakumullah khairan. Akhuna Syekh Randy min tulab al-mustawa tsani min Jami'ati Darul Quran was Sunnah di Indonesia. Yas'alukum fadilatul Syekh, ma hiya arjahur riwayat allati qara'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khassatan 'inda qira'ati suratul Fatihah. Jazakumullah khairan. النبي صلى الله عليه وسلم قرأ بكل القراءات، لا نستطيع أنه قرأ، يعني لا نستطيع أن نقول أنه قرأ شيء واحد، لا، النبي صلى الله عليه وسلم كل القراءات هذه وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم، كل شيء ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، وردت ملكي ووردت مالكي ووردت الصراط، فكل القراءات ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. طب كيف نعرف؟ هناك اختلف هشام بن حكيم وعمر بن الخطاب، كان هشام بن حكيم يقرأ بسورة الفرقان، فقرأ بقراءة تختلف عن قراءة عمر بن الخطاب رضي الله عنهم. فهشام وعمر، عمر بن الخطاب أخذ من؟ أخذ هشام بن حكيم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال إن هذا يقرأ بقراءة لم تقرئنيها، فقال اقرأ يا هشام، فقرأ هشام، قال له النبي صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت، قال اقرأ يا عمر، فقرأ عمر، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هكذا أنزلت. فماذا نفهم من هذا؟ أن القراءات نزلت من عند الله، إن القرآن أنزل القرآن على 7 أحرف، فكل القراءات نزلت من عند الله، ليست من صنيع القراء، يعني ليس نافع هذا اخترع هذه القراءات، لا، القراءات هذه نسبت إلى هؤلاء الأئمة العشرة والرواة نسبة ملازمة ومداومة، لا نسبة اختراع وابتكار، داوم عليها هؤلاء المشايخ وهؤلاء القراء فنسبت لهم. قراءة نافع، قراءة ابن كثير، هل كان نافع يقرأ لوحده بهذه الطريقة؟ لا، كان فيه في هذا الزمن كثير، ولكن نافع لازم هذه القراءة وهذه الكيفية فنسبت له، نسبت له نسبة مداومة وملازمة، لا نسبة اختراع وابتكار. Jazakumullah khairan fadilatul Syekh. Jadi jawaban untuk pertanyaan dari Akh Randy dari fadilatul Syekh adalah bahwasanya seluruh qiraat yang ada itu semuanya berasal dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, seluruhnya berasal dari beliau dan riwayatnya ini sahih semuanya. Beliau Sallallahu Alaihi Wasallam pernah membaca dengan segala jenis qiraat yang ada sekarang. Ya. Bagaimana kita mengetahui bahwa itu adalah sesuatu yang rajih, sesuatu yang asli dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ada sebuah kisah yang menunjukkan hal tersebut yang diriwayatkan dalam sebuah hadis yang maknanya adalah suatu ketika Umar bin Khattab dan juga sahabat yang lainnya yaitu Hisham ada berselisih tentang masalah bacaan Al-Quran. Suatu ketika Umar bin Khattab mendengar Hisham membaca surat Al-Furqan dengan bacaan yang tidak diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada Umar. Ya. Maka Umar menarik baju dari Hisham dan membawanya ke hadapan Rasulullah SAW. Ya, maka Umar, Umar disuruh oleh Nabi SAW untuk membacakan surat yang pernah diajarkan oleh
beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga membacakan dan menyuruh kepada Hisham untuk membacakan juga bagaimana surat Al-Furqan yang dia baca tadi. Maka setelah semuanya keduanya selesai, beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan, begitulah Al-Qur'an diturunkan. Jadi beliau memberikan takrir kepada Umar bin Khattab dan juga Hisham bahwasanya bacaan keduanya sahih, bacaan keduanya betul. Ya. Kemudian dari hal tersebut kita juga harus memahami bahwasanya imam-imam yang ada mereka meriwayatkan bacaan bukan dengan penemuan, bukan dengan menyusun ataupun mengarang sendiri, akan tapi dengan tariqah mulazamah. Ada mulazamah, ya, ada belajar talaqi di hadapan para ulama, kemudian diajarkan kepada murid-muridnya dan murid-muridnya mengajarkan kepada murid-murid generasi berikutnya. Jadi memang bersanad, bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi bukanlah sebuah karangan ataupun penemuan, tapi merupakan talaqi dan riwayat-riwayat yang terus dipelajari dan diajarkan kepada umat ini. Nah, هل من سؤال أو استفسار آخر؟ barangkali ada yang سؤال bertanya. يا فضيلة الشيخ. Tafadhal dari تفضل. Semanik. نعم. Tafadhal. أحسن الله إليك يا فضيلة الشيخ. يمكن أسأل بالعربية. نعم. هل يجوز أن نجمع عدد القراءات في قراءة الواحدة يا شيخ؟ أول شيء بالنسبة للجمع هذا يجوز في مقام التعليم، نحن الآن نتعلم ونحصل على إجازة فنأخذ بهذه الطريقة. أما في الصلاة هل يجوز لي لما أدخل أصلي إمامي الآن أقرأ سورة الفاتحة بالقراءة العشر؟ هذا خطأ، لا يجوز. لا يجوز لي أن أقرأ سورة الفاتحة بالقراءة العشر في الصلاة. طب ما الذي يجوز لي؟ ممكن في الركعة الأولى أقرأ برواية قالون، وفي الركعة الثانية ممكن أقرأ برواية ورش، أو أقرأ في الركعة الأولى مثلا بالسوس وفي الركعة الثانية أقرأ بشعب، هذا يجوز. أما أن تقرأ في سورة الفاتحة أو كل آية تقابلك تقرأ ما بها من قراءات، هذا لا يجوز. وكان الأصل في الجمع هذه، طريقة الجمع هذه ظهرت في 105 من الهجرة بعد سنة 400 من الهجرة. أما قبل ذلك كانوا يأخذون بطريقة الإفراد. ابن الجزري يقول: وقد جرى من عادة الأئمة إفراد كل قارئ بختمة حتى يؤهل لجمع الجمع بالعشر أو أكثر أو بالسبع. فالأصل في القراءة الإفراد وخصوصا في الصلاة. أما في مقام التعليم أو في مقام الإجازة فهذا جائز. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Pertanyaan dari akh kita yaitu Akh Manik Basqarahullahu taala, apakah boleh mengumpulkan qiraat dalam contohnya satu surat yaitu surat Al-Fatihah? Mengumpulkan yaitu dengan membaca barangkali satu ayat dengan bacaan berbeda. Satu ayat kemudian melanjutkan ke ayat yang lain. Jam'ul qiraat ataupun mengumpulkan satu surat dengan riwayat-riwayat yang berbeda ini boleh dilakukan yaitu ketika ta'lim, ketika mengajarkan kepada murid-muridnya. Ini boleh untuk tujuan pendidikan ataupun pembelajaran. Tetapi dalam sholat ya ini tidak boleh dilakukan. Itu semisal tadi ada Maliki dan Maliki dibaca 2 kali dalam sholat dalam satu rakaat. Ya. Ini tidak boleh. Jadi yang boleh bagaimana? Yang boleh adalah jika ingin melakukan hal tersebut dengan membaca dengan riwayat yang berbeda, tapi dengan satu riwayat di rakaat yang berbeda. Misalnya di rakaat pertama dengan Imam Nafi, ya, imam yang rakaat kedua dengan imam yang lain. Ini masih boleh. Akan tapi mengumpulkan ya, satu surat dengan riwayat-riwayat yang berbeda, ini tidak boleh. Ya. Jadi sekali lagi boleh dilakukan saat pembelajaran, saat ta'lim, akan tapi tidak boleh dilakukan pada saat salat. Nah, هل من سؤال آخر؟ silakan jika ada yang ingin bertanya kembali. Dari
ibu-ibu ataupun dari mbak-mbak silakan jika ingin bertanya. Kita berikan kepada kesempatan kepada akhwat, barangkali ada yang ingin menanyakan sesuatu. Ya, kalau tidak ada dari ikhwan kembali. Al-akhari mungkin ini Ustaz. Nah, tafadhal. Ahsanallahu ilaik ya Syekhana. Soal minni akhir. Hal qiraatul Quran minal hifzi ta'dilu bil qiraati minal mushaf ya Syekhana. Al-jaza baina qiraah minal hifzi wa baina minal mushaf. Hal kuna sawa? في الحديث الذي معناه أو فيه النبي صلى الله عليه وسلم قال ألف لام ميم، قال ألف حرف ولام حرف وميم حرف، فهل أنت قرأت من المصحف أو قرأت من حفظك فالثواب واحد، يعني ألف لام ميم. إذا فتحت المصحف وقرأت من المصحف فكل حرف بحسن والحسنة بعشر أمثالها، وإذا قرأت غيبا فالحرف بحسن والحسنة بعشر أمثالها. من ناحية الثواب في هذه النقطة فهما سواء. أما الأفضل أن تقرأ غيبا. طب والذي لا يقرأ القرآن، الذي لا يحفظ القرآن فيفتح المصحف ويقرأ، والحرف بحسنة والحسنة بعشر أمثالها، والله يضاعف لمن يشاء. Nah, Syekh Manik juga versi Indonesianya bagaimana Syekh Manik? Apakah sama pahalanya antara membaca Al-Quran dari hafalan dan membaca dari mushaf? Nah, baik. Jazakumullah khairan. Pertanyaannya, sebagaimana yang disampaikan oleh Syekh Manik, apakah sama pahala antara orang yang membaca Al-Quran dengan hafalannya dan dengan membaca dengan mushaf? Fadilatul Syekh menjelaskan bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menerangkan bahwa ayat-ayat yang kita baca akan diberikan kesempatan pahala, bahwasanya satu huruf akan diberikan ganjaran pahala dengan 10 kelipatan. Tidak dikatakan bahwasanya alif lam mim itu satu huruf, akan tapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Dan Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan bagi siapa saja yang dikehendakinya. Oleh karena itu kita harus semangat ya membaca Al-Qur'an baik dengan hafalan ataupun dengan mushaf. Nah, fadhil. طيب، هل في آخر سؤال؟ نريد سؤال، لو في واحد عنده سؤال واحد ما في إشكال، ناخذ آخر سؤال. عندي سؤال يا أستاذ. تفضل. السلام عليكم يا شيخنا. وعليكم السلام. أحسن الله إليكم يا شيخ. وعليكم. عندي سؤال يا شيخ. يعني قد سمعت آنفا في المسجد يعني الإمام يقرأ كمثل هذا، يعني يمكن هو يقرأ برواية حفص، لكن يعني ماذا يواصل من الآية اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم، ثم يقف عليهم ويبدأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ما رأيكم عن هذا يا شيخ؟ أول شيء يجوز أن تقف وأنت تقرأ صراط الذين أنعمت عليهم وتبتدئ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم، يعني خلفوا أن رواية المقصد يعني أما رواية الحفص يعني هناك غير موجود الوقف. طيب، أنت الآن آية الدين، تعرف آية الدين؟ يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. نعم يا شيخ. هذه آية كبيرة، هل يجوز لي أن أقف فيها، أن أقف في وسطها أو لا يجوز؟ ما أدري يا شيخ، أما يجوز أم لا يجوز، يعني
يعني قد عرفت يعني يمكن هناك موجود يعني كمثل التحريم يا شيخ كمثل هذا يعني يخالف عن الرواية. أول شيء، طيب أنا سأعطيك بطريقة أخرى مختصرة. في هناك من المشايخ يقول لا يجوز أن تقف هنا تقرأ الآية كلها في نفس واحد، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، تقرأها كلها في نفس واحد ولا تقف. هناك بعض من المشايخ يقول هكذا، والبعض الآخر يقول لا، يجوز لك أن تقف صراط الذين أنعمت عليهم وتبتدئ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسبب في ذلك أن هناك من علماء العد يقول صراط الذين أنعمت عليهم آية، إذا كانت هذه آية فالوقف على رؤوس الآية سنة، فيجوز لك أن تقف هنا وتبتدئ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبعض المشايخ يقول لا، اقرأها في نفس واحد، وأنا أمير أقف على صراط الذين أنعمت عليهم وأبتدئ غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خلاص نكتفي بهذا القدر. وبالنسبة للإجازة أنا أرسلتها إلى الشيخ مروان، إن شاء الله سيرسل لكم الشيخ مروان. في الصفحة الأولى سيكون مكتوب في الاسم فضيلة الشيخ أو المجاز أو الشيخ، تكتب اسمك في الصفحة الأولى، وكذلك في الصفحة الثانية يوجد مكان فارغ بعد الشيخ أو الشيخة تكتب اسمك فيه. فأنتم جميعا مجازون إن شاء الله بسورة الفاتحة بالقراءات العشر من طريق الشاطبية والدرة. وأيضا كتبت لكم في آخر صفحة في الإجازة أو الصفحة التي قبل الأخيرة إجازة عامة بما يجوز لي ويصح عني. نكتفي على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. تفضل الشيخ فؤاد بالترجمة. فضيلته يا شيخ. Jazakumullah khairan fadilat Syekh. Pertanyaan terakhir tadi adalah tentang masalah ihdinas siratal, ya, bahwasanya apakah boleh dalam qiraah Hafs ya, berhenti pada siratal ladzina an'amta alaihim, kemudian membaca dari ghairil maghdubi alaihim. Ya, di antaranya beliau memberikan contoh bahwasanya ada ayat dain, ayat yang sangat panjang, apakah kita boleh membacanya wakaf di tengah, wakaf di sebelum ayat terakhir, ataupun wakaf di beberapa ayat, di beberapa titik dan koma ayat yang ada di ayat dain yang sangat panjang satu halaman tersebut. Ya, pada intinya adalah beliau menjelaskan bahwa ada ulama yang menganjurkan atau menekankan agar kalau bacaan adalah ada riwayat Hafiz, maka paling bagus adalah mengucapkan dari siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini satu nafas ya. Ini beliau katakan sebagai sunnah ataupun hal yang mustahab, hal yang dianjurkan. Pada intinya karena tidak mau yang cukup untuk membacakan hal ini, maka kita insya Allah memiliki kelapangan dalam hal tersebut. Akan tapi kalau kita memiliki nafas yang panjang, maka kita diharapkan untuk tidak berhenti pada siratal ladzina an'amta alaihim, kemudian langsung lanjut kepada ghairil maghdubi alaihim, tapi disambung menjadi satu nafas. Kemudian mengenai syahadah, alhamdulillah beliau sudah mengirimkan ataupun ijazah, formatnya sudah dikirimkan ke Ustadz Marwan yang sekarang alhamdulillah sedang prosesi mabit di Mina, di insya Allah beberapa hari ke depan akan pulang ke Indonesia, sehingga beliau yang biasanya menjadi moderator di malam hari ini dan di pertengahan bulan di hari Rabu belum bisa hadir di Google Meeting kajian masyayikh ya, tapi insya Allah di bulan depan bisa membimbing kita kembali. Insya Allah nanti ada kalimat diantaranya adalah telah memberikan ijazah dari surat Al-Fatihah di qiraatil ashr. Ya, kalimatnya adalah sami'tu an ya. Dan nanti untuk ijazahnya ada tulisan kolom yang kita isi dengan nama kita. Ya. Jadi insya Allah ini merupakan kesempatan yang mungkin bukan menjadi titik terakhir kita dalam belajar, tapi menjadi titik awal barangkali bisa kita gunakan untuk terus menambah ilmu kita, terutama di
surat yang menjadi rukun dalam salat yang kita lakukan setiap harinya. Kita baca setidaknya ada 17 rakaat yang kita bacakan surat Al-Fatihah di salat-salat kita. Jazakumullahu khairan atas kehadiran dan juga perhatian dalam mengikuti kajian masyayikh di kesempatan malam hari ini bersama dengan Dr. Amir yang beliau merupakan pengajar Al-Quran di Universitas Perlis Malaysia. Ya, semoga di kesempatan yang akan datang kita bisa offline kajian di Masjid Al-Mutmainnah di Bekasi ini. Ya, sebelum kita tutup, barangkali ada tambahan dari Ustadz yang lain, Ustadz Dede? Cukup ya, baik. Syukron semuanya, akhwat dan ikhwan yang kita muliakan. Semoga bisa menjadi pencerah dan penambah keilmuan kita di kesempatan malam hari ini. Jazakumullah khairan, mohon maaf bila ada kesalahan yang terucap. Dan akhirul kalam kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi Jazakumullah khairan ya Syekhana. Allahu ilaikum ya Syekh. Kita